Agriculture in the Lao PDR is the livelihood of 80% of the population. People depend upon the land for their revenue and for their daily food. At present, however, agriculture is characterized by low levels of productivity and poor agricultural techniques, and certain areas are still classified as extremely poor and have annual food deficits. The Sustainable Natural Resource Management and Productivity Enhancement Project, or SNRMPE, was initiated in 2009 for a period of 6 years by the Ministry of Agriculture and Forestry to promote natural resource management and transform subsistence agriculture to sustainable commercial agriculture. Funding of $35 million was granted by the ADB, IFAD and JSF. Lao PDR is one of the poorest countries in the world, and Lao PDR is also one of very important clients of ADB. At the same time, the development of Lao PDR is quite important in the context of development of Southeast Asia regions and regional integration of this region. Therefore, ADB finances to the project to more development of the Lao PDR. The project is centered on agriculture and land use in the 5 southern provinces of Champasak, Attapur, Sekong, Salavan and Savannakhet. It is ambitious, with 71 sub-projects covering a wide variety of agriculture types. Almost 2 million people live in these provinces, with more than 80% of the people dependent on agriculture for their livelihoods. In the districts targeted by the project, most people are considered poor, with food security the most pressing need. As subsistence farmers, their experience with commercial production is very limited, as is their ability to raise capital, access technical support, and find markets for their products. The project is unique and innovative, covering land use, agriculture, and commercialization. In this global vision, it brings together different actors, partnering with other organizations and NGOs, and also encouraging development of commercial structures around the agricultural products. The objectives of the SNRMPE project are numerous and diverse. First, those affecting quality of life and society. Poverty reduction. Giving agricultural solutions to lift poor families out of poverty, such as initiating the planting of cash crops or raising livestock linked to commercial circuits. The sub-projects addressing this issue are mainly in upland districts classified as poor and very poor, and focus not only on the increase in household income for economic security, but also on food security. In this example of garden farming in Attapur, the family has been given more solutions and increased income. เฮ็ดสวนในนามโครงการที่มาบุกเบิกปลูกฝังเลี้ยงสัตว์นำนี่แหละโครงการเข้ามาปลุกระดมชาวบ้านเฮาเองก็หนึ่งในจำนวนชาวบ้านที่เป็นตัวหลักให้ชาวบ้านในนี่เป็นตัวแบบที่ว่าปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่แหละเลี้ยงงัวแน่แบ่แน่เฮ็ดเป็นตัวแบบทุกอย่างในนี่ที่เบื้องต้นที่บ่ทันมาอยู่ในโครงการแบบนี้ก็ถือว่ามันทั้งนี้สิทั้งโครงการเข้ามานี่มันดีกว่านั่นซั่นเนาะคิดไรมูลค่ามาซะแล้วเดือนนึงก็เฮ็ดได้ก็สิบ่ต่ำกว่า 7-8 ล้านว่าซั่นซะต่อเดือนมูลค่าตัวนี้การเฮ็ดตัวนี้นี่สภาพครอบครัวก็ดีขึ้นหลายแล้วเพราะว่าเอามาเฮ็ดแบบนี้การอยู่การกินมันก็พัฒนาขึ้นแน่การใช้จ่ายเฮาก็มีเงินทองเฮาก็หามาได้ใช้จ่ายมาดีกว่าครอบครัวก็บ่ยุ่งบ่ยากคือแต่เก่าแหละแต่เก่าก็แล่นหน้าแล่นหลัง Involvement of women. The SNRMPE project makes sure that women, particularly poor ethnic women, participate fully in the projects, and also that their name should be on land titles.
In Kong district of Champasak province, 5 women's groups have created a rice noodle processing factory to make use of their rice production, thus linking them to local value-added industries and reducing poverty. They produce natural noodles using organically grown rice and without preservatives. The project supported these women with sets of processing equipment and with training. ทุกการเพิ่นมาซอยในบ้านขะเมานี่ก็มีผงซอยมีหัวหมูแล้วก็มีเฮือนเฮ็ดเฟอแล้วก็เพิ่นก็จัดตั้งเป็นกลุ่มเป็นจูเป็นหน่วยก็ได้ขยายขึ้นหลายได้ดีขึ้นกว่าเก่าดีใจหลาย The number of households participating has risen from 10 to 47. Production has increased from 25 kilograms per household to 100 kilograms. Net income has risen from 2 million kip per household to 10 million kip. The noodles are being marketed all over the 5 southern provinces and also to Cambodia. The largest livestock production centre in the south is owned by a woman. ข้าพเจ้าก็เป็นผู้หญิงซึ่งการตัดสินใจสิลงมาเฮ็ดขยายฟาร์มที่ขนาดใหญ่ซำนี้ก็บ่มีความกล้าหาญปานใดแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันมีโครงการเข้ามาสุกยุส่งเสริมทางแนวคิดและเทคนิคข้าพเจ้าจึงตัดสินใจลงมือตั้งฟาร์มขึ้นมาซึ่งโครงการเพิ่นก็ได้ซอยเหลือทุนฮ้อนวิชาการเทคนิคแนวคิดดังนั้นข้าพเจ้าจึงสามารถขยายและตั้งฟาร์มขึ้นมีผลสำเร็จถึงปัจจุบันนี้ Assisting minorities. The project gives new agricultural scope and increased revenues, and also reduces shifting cultivation in the highlands. In Attapur, villages from the Arak and Ta Lieng minorities have been introduced to cattle raising to give them a fixed farming location and a stable revenue. Previously, they relied on shifting cultivation, and there was a rice deficit, a long hungry season, lasting 3 to 5 months. They had no land titles. The project supported the village by introducing an integrated farming system of cattle and crop cultivation, providing 226 cattle to 100 households, installing fencing to protect the crops from the cattle, growing fodder crops, and giving land titles to each household. ในระยะผ่านมานี้ข้าพเจ้าก็ได้รับโครงการ EDB เลี้ยงงัวอยู่โครงการย่อยโครงการให้นี่นับแต่เพิ่นให้ได้เลี้ยงมาก็3 ปีแล้วก็มีลูกมัน6 ตู้กับแม่ก็ได้9 ตู้แล้วชีวิตการเป็นอยู่นี่ก็นับแต่นั้นมาก็ดีขึ้นแล้วได้ไถนาแต่ก่อนบ่ได้รถได้สั่งหันเฮ็ดนาก็ลาปีละเดือนนะแต่ว่าปีนี้หันก็ทันฤดูกาลเฮ็ดนาก็ได้ดีสมควรก็ได้เงินส่งเสริมลูกหลานก็เมียก็ดีครับเพิ่นบ่จักเว้าเมียก็ดีใจหลายแหละมาแต่บ้านทึ่งแต่ว่าฮอดปัจจุบันนี้อยู่บ้านตัดแซงเนี่ยเอิ้นว่าแม่นเผาตะเลียงนับแต่ปัจจุบันแล้วเผาตะเลียงนะอาชีพมันเคยระยะพันมาหันเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่โนนภูในปัจจุบันนี่มาลงพัฒนาอยู่นี้ก็มีเฮาเฮ็ดนาแดแต่ว่าเฮ็ดสวนปลูกพืชแน่มีได้รับทุนจากโครงการนอกจากนั้นได้รับงวดแล้วแล้วมีการขยายเป็นเลี้ยงใน3 ปีได้เลี้ยงนะ3 ปีเลี้ยงแล้วแม่นว่ามีส่วนแต่กำไรหันมีลูกมีอีสังหันแล้วก็มีได้ขายแน่พอซื้อ
ให้ลูกให้หล้านนะซื้อของนุ่งของคือให้ลูกหลานไปหำไปเฮียนนะตัวนั้นแก้ไขชีวิตกันเป็นอยู่มันก็ดีขึ้นมีความสุขความว่างแล้วแต่ว่าอยากดีขึ้นแล้วอันนี้เพื่อให้มีเงินมีทองนะในการขยายนะความสุขก็ดีใจนะมีความสุขเมียก็ดีใจลูกก็ดีใจ Cattle numbers have increased to 550 head, and the hungry season has been reduced to 1 or 2 months through the planting of additional rice. The second type of objective is natural resource management, in order to make land use more efficient and sustainable. This focuses on land suitability assessment, land use classification, and zoning. A mapping program uses the Geographical Information System, GIS, to integrate existing datasets, perform ground truthing of interpreted datasets, and proceed in operating resource mapping on the ground. Land use mapping centres have been established in the 5 provinces to produce maps in digital format. ซึ่งคะแนนดังกล่าวนี่มันใส่ตั้งมันขึ้นกับแผนกเกษตรกรรมเนาะขึ้นกับกรมคุ้มครองพัฒนาที่ดินแต่ว่าใส่ควงมันขึ้นกับแผนกเกษตรกรรมในป่าไม้และมีหน้าที่สำรวจและวางแผนนำใส่ดินเกษตรกรรมเนาะอันหนึ่ง2มาแม่นคุ้มครองที่ดินเนาะแล้วก็3มาแม่นอนุรักษ์และพัฒนาที่ดินแล้วก็4ก็เรื่องเวียกงานบริหารของแขนงสำหรับการลงสำรวจแผนที่พวกเขาได้ใส่เครื่อง GPS เนาะลงไปวัดแทกขอบเขตเนื้อที่ของบ้านแล้วก็จับจุดพิกัดต่างๆเนาะที่สำคัญของเขตพวกเขาสำรวจแล้วก็หลังจากเขาได้แล้วเขาก็เอาข้อมูลขึ้นมาอยู่ห้องการเนาะเพื่อมาแล้วก็แต้มเป็นแผนที่และวางจุดต่างๆแล้วก็วางขอบเขตของแต่ละบ้านเข้ามา A central resource mapping facility was established by the project in Vientiane at the Agricultural Land Development and Management Office, where the maps are assembled into a global database. All the equipment was provided by the SNRMPEP project. The land use mapping enables suitable land to be set aside for local commercial farming and to enable the issue of land titles, which permits the stabilization of land utilization and the protection of smallholder farmers' rights. The project created the GIS website, uploaded with orthophotography and other necessary information, to provide a database for the various stakeholders and the government for land suitability planning, land use planning, and demarcation of village boundaries. These are accessible on the GIS website, and hard copy prints are produced. This website is also being used for the appraisal of land concession requests by foreign and domestic investors. Thirdly, improved techniques for agriculture production. The project tried to address weaknesses and create sustainable agriculture, giving higher quality products, increased yields which will help food security, access to markets, and generation of higher incomes. This has been achieved through proven technologies in agriculture and livestock development, supporting intensification of farming techniques, using new crop varieties, and encouraging diversification into new crops and niche products, such as livestock and coffee. Other improved agricultural techniques include use of organic fertilizers, dry direct seeded rice to reduce greenhouse gas emissions. New seeding machines have been provided to optimize the density of the rice plants. Encouraging the addition of small paddy fields to create bigger exploitation units, as small plots are difficult to mechanize. In Kong district, this has improved efficiency and increased rice production from 2.5 tons per hectare to 6 tons. The project provided tractors, enabling the levelling of 110 hectares of land for rice cultivation. Rice plot areas increased from 0.1 hectare to 1 hectare per plot. Crop rotation gives more nutrients to the soil and also generates extra income. The project gave training to improve rice cultivation, soil fertility management,
compost making and crop rotation. Soil testing kits have been provided. This farming group in Savannah Kets plants peanuts one year and the second year plants rice. The peanut crop improves soil fertility, resulting in an increased yield of up to 40% the subsequent rice crop, even with lower fertilizer use. With the cash crop, the farmers now have extra money in hand. ในบ้านนี้ทุกครอบครัวได้กลายเป็นวิศวการแบบอย่างปลูกบักตัวดินเฮ็ดให้พ่อแม่เฮาฮู้จักเรื่องวิชาการเกษตรกรรมหรือว่าการเกษตรถ้าเว้าอันนั้นเนาะวิชาการเกษตรกรรมเรื่องปลูกถั่วดินนี้ปลูกเขาหลังจากปลูกถั่วดินปลูกเขาในวิชาการก็สูงขึ้นนี่เป็นการถ่ายทอดจากทาง